bana murolle sagala noi, goda Bangladejo manuchunor muye muye ja nang ami je suna jai. Ja nangan sunile manjor mon huji oi, a sroddhai mada lungi pore. Te olode bekkunor pujoniyo Srimot Sadhanananda Mohasthobir Bonobhante. Ta hormor haronei ta sunang sidi pojje goda pittimi joga. Sromon onar porettun duri te bek bak jarot roye henei tare bekkune Bonobhante nange sinon a hojpan. Ta goro nangan elode Rothindrolal Changma. Rangamatte sohorottun 6 mile durot Honnopuli sora parot Mokban moujar Murogona adamot te jonmo oye 1920 salo January majo 8 tarigot. Ta babo nangan Harumohon Changma, a tamma nangan Birpudi Changma. Songsaran duk deginei 1949 salot te Phaguno Purnimat sromon oye, a bhante oye 1961 salot. Ta dikka guru elo sekkene Sadigang Nondon Hanon Hiyongo oddokko Srimot Dipankar Srigan Mohasthobir. Sromon oi ai songsaro dugottun soran pebatte Hornopuli sora parot Donpada jaganot manuj neye jaro bidire 12 bojor song dhyan gocche. Donpada jagan badeyo Hagrasurir Mini, Marichar Hedarmara ar Lungudu Tintilodo roye te. Jeredi Rangamatte Changma rajghorottun Raja Ma Aruti Rai dagi somot hoyekjon sroddhaban upasok upasikai Bonobhantere phang gurinei Rangamattet anyon. 1976 salot te sisyo somot Rangamattet ecche. Rangamattet thebattei tare Rajbon Bihar nange ekkan hiyong tuli de oye. Porinirban no oi song te Rajbon Biharot roye. Mattor muddindi Hagrasurir upasok upasikaune phang gurinei 1999 salot Arjobon Bihar Dharmapurot ek borsabaj royegoi. Manuchunore horuna gurinei te neyalji guri Bhogoban Buddhor songsaro dugottun soran penei nirban paide babotte hoda pogodang gotto. Ta desonat te lobh, dej, moho, trishna, asokti, upadan, ar nana babotte duk dede babotte chetonani bekkani umorotte boj nejebar hoda hodo. Te je ikko sora biggo orohot, siyano buja jedo ta hodaloi. Tar darai ama ei Bangladeshot Buddho dhormoan nuo guri jagi utte. 2012 salo January 8 tarigot tar 93tomo jonmodin palei denar hoyek din pore ta heyet osuk oye. Tare gom guribattei bhikkhu, sromon, upasok, upasika, daktor bekkunor serettar hono uno.